King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad king Ginu, ing kekatang ebanghelyo ngeni, tungkul ya king parabola ning pibandian a makutkut king gabun at tungkul ya naman king parabola ning e pangkaraniwan a perlas. At iti buri nang sabian na ing Ginu tang Jesucristo, yang dapat pekamulagan dili, pibandian tamu. Kapatad, imu pa magsadya tamu, sian tala para miging kasalanan tamu at manyad tang patawad. Yakas tang miyagnanag ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginung Dios a Ibpa mi, ding pusu mi manatili lang balisa anggang e ra atuklasan ing kapayapan a yaluk mu kekami, king Anak mung Jesucristo, saupan mu keng mibili king kapanaligan mi tula, e karing matbud at masisirang bage-bage, nune king kekang Anak, king mayap nang balita, at king kayarian a nasa nang italakad busal mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumunang libru ding Ari. Karin Gabaon, ing Ginu pepakit ya king metung a paninap kang Solomon, minsan a bengi. Ing Dios ngana, "Aduan mu nung nanu ing buri mung ibie ku keka." I Solomon mekibat ya, "O Ginung kakung Dios, gewa meng ari ining kekang talasuyu a kalili nang David a ibpa ku. Dapot metung ku pang bayung tubung kayanakan a alang sibukan king pamamuntukan. Ining kekang talasuyu, bigla yang atyu busal ning kekang balayan a pinili, metung a balayan a binang maragul, e la abilang ni abalak nung pilan la ring keyang memalen. Pagkaluban meng metung a pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ba nang balung kilalanan ing pamayaliwa ning mayap at marok. Uling ninung makapamahala kaniting balayan mung tutung maragul?" Ketula ning Ginu king i Solomon aduan na iti, "Pauli ning iti ya ing inyawad mu," ngana ning Ginu, "at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili, o pibandian, o ing bie ring kasalang mu. Nune, inyawad mu ing pamanalastas bang akilala nung sanu ing matulid. Keti at ngeni mu rin daptan ku ing aduan mu. Dirinan da kang metung a pusu, biasa at matalinu, a e ku binie kaninuman bayu keka at kaybat mu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ulitan tayo. Ika mung bukud ing pagdulapan ku, O Ginu. Pangaku kung mamintu karing utus mu. Ipaikit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Pustan mung ing alang kupas a lugud mu yang mamatula kanaku. Antimo ing pengaku mu kaku a kekang talasuyu, e ku mate nung ing lunus ibie mu kanaku, uling matutula ku karing kautusan mu. Maygit king gintu at gintung puru ing lugud ku karing utus mu, inya kaku lang tutukian sabla mung tuntunan. Dapot kasaman ku ing e matulid a kararaptanan. Tune lang makapagmulala ding kekang turu, inya pamintuan ku la king mabilug kung pusu. Babie sala karing tau ing pangapalinur ra, ring kekang amanu at babie kabiasnan karing alang balu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, balu tamu king karing sablang bage, ing Dios darapat ya para king ikakayap ding malugud keya. Ding inutus na't pinili, agpang king keyang parasan. Ila ring keyang pinili, manibat pa kanitang minuna, at telaga na lang maging tune nang kawangis ning keyang Anak. Ban ing keyang Anak yang maging pangane ring dakal a mikakapatad. Inaus na la ning Dios detang telaga na para kaniti, at pepabanalan na la naman ding keyang inaus, at dekayanan king keyang kaligayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios, parangalan taya ing mayap a balita. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, bang makiramdam masalese kareng amanu ning Anak mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kekaldan, ing kayarian ning Dios kawangis ne ning pibandian a makakutkut king gabun. Ipaintagun, akulkul ne ing metung a tau at timbunan neng pasibayu. King tula na, meko ya at pisali na ing sablang kaitinan na, at kaybat migbalik ya at seli ne ing gabun a ita. Antimurin, ing kayarian ning Dios kawangis ne ning metung a manyaling mangamal a perlas. Inyang mekatuklas yang metung a perlas a e karaniwan a leguan, meko ya at pisali na ing sablang atyu kaya at seli ne iting perlas. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan a kapatad king Ginu Jesucristo. E ko pa sinawa keng uran. Deng bonggambilya, katakutan da ata ing uran e. E la manyang pagal, o, e la bisa manyang pagal. Pero potang tuknang yan, siguradung manyang pagal la. Iti ing obserbasyun ku. O, at saka, pota palang mumuran, titibe la yamut deng tanaman, karin la mag-grow. Karin la mag-grow. Anya pin keng bunduk, usung dakal a tanaman, ya, kukunan de itang danum e. Kunan de ing danum, sipsipan da kareng yamut da. Oneng potang pinutut tala reng tanaman keng bunduk, nanung malyari? Lumbug tamu. Ala na kasing kukuang danum keng bunduk, nung aliwa reng tanaman. Okay, nya pin dapat deng tanaman e la pupututan keng bunduk. Kasi reng bunduk keni, gagawan, bunduk la, nakai akit mu king Tagaytay, flat top la. Gewa dang golf course. Bunduk ya, nakai patag ya babo. Gagawan da pang subdivision. Katakutan ku reng subdivision a reng keng bunduk. Pota mag-landslide. Dakal a mate tau. O ala nang tanaman e. Ala nang mag-hold keng gabun. Na. Aganaka ke pu itang 50th anniversary ning kasal. Aku ing mig-officiate keng 50th anniversary, minta ku pa keng reception. Sung 50th anniversary, pupunta ku keng reception e. O, bakit? Bibilangan ku reng apu. Pati apu kentun. Tsaka masaya. Masaya. Nya pin pupunta ku. O, kareng metung a pintalan, kasi malagad mu ing 50th anniversary e. Malagad mu. Keraklan, mete ne ing metung. Keraklan, maka-wheelchair ing metung. Malagad la mu. Pero itang metung, 50th anniversary. Ikit ke itang lalaki, makasapatos ya. Makalawe ku keng sapatos e. Kareng lalaki, mibali yu retang matuang sapatos a combination. Retang atin yang maputi, atin yang matuleng. Combination la. Masakit lang i-shine deta. King pung seminaryo, mag-shine kami e. Yang high school kami. Istung e maka-shine ing sapatos mu, midinan kang low conduct, e la naman, kikintab kang kikintib sapatos. O deng aliwang pari karin, deng sapatos da, combination la, ikaming mag-shine. Potang makanyan, nung ikang maka-shine kareng pari, ikang mag-shine. Isang combination ya, itang, yang dinan meng jobus a maputi e. Ibie me kareng aliwang seminaristang biasa, aku e, e ku biasa kanita. Potang mangabulag ya pa, na balu yang bulag. Itang e kintab at saka sakit ya, pakakalale ka. O itang kinasal a 50th anniversary, ikit ke itang sapatos na makalawe ku, kaya mumunang diling kitang ku, bayu ku pamilya, e pung sapatos a ren, bayu la pu ren. Ali pu ing sinulud ku niyang kinasal ku, ana. Itang sapatos na, 50 years na la. E man metaba. Itang lalaki, 50 years. Katibe da ra ring sapatos. Ngeni ring sapatos, tabalu. Nung keni kasali, saluan me dinalan, 100 days yang. Nung adwa yang dalan, adwa yang dalan na aldo. O ini 50 years. Itang metung a inaten ku naman, makanyan ya, yang magsalita ya pu itang pangane kareng anak. Makarakal a speeches keni. Balu mu na keti Pilipinas, pane lang mag-speech deng tau. Na. Migateng kung birthday, binilang ku reng mig-speech. E ku magkamali, 55 la. Meyari kami abak. Nyang kalawe ku, tabalu na, adua na kami mung pulung makatagan. Magsalita la pa. Mebug yang patay ning coordinator, e. Ot ya la ding magit 15 magsalita. Na kaya nitang coordinator, e. Deta pung aliwa, ila pa migsalita kanyan, ana. Kaya, bibiruan ku la, kailangan ating batas keng Congress aku. Lima la reng magsalita in any occasion. Itang kanam, papate da ne aku. O. Lakwas e, megumbisa ya itang magsalita. Mayap a bengi pu, congratulations. Ana, e ku balung sabian ku, ana. Inaus da ku keni, ana. Mete na kanini aku. Bali kaya mayari niya. Ala ing kaya rin. O, neng ining pakane. Migsalita ya keng 50 years, ana. Salamat pu keng pamagdatang yu, ana. Salamat pu kareng pengari mi.